Jesù, finîts chescj discors, al partè de Galilee e si invià viers dal teritori de Judee al di là dal Jordan. I lerin daûr un disordin di int e al vuarì une vore di lôr. Si svicinarin a lui un pôcs di fariseus, cul fin di metilu a lis provis, e i domandarin: Isal permetût mandâ vie la proprie femine par une reson cualunque? Lui ur rispuindè: No vêso let che il Creadôr fin dal principi mascjo e femine ju creà, e al disè: Par chel l'om al bandonarà so pari e sô mari, e si tirarà dongje de sô femine, e cussì i doi e deventaran une cjar sole. In mût che no son plui doi, ma une cjar sole. Par chel, ce che Diu al à dât dongje, l'om nol à di dividilu. I disin: Parcè alore Mosè aial comandât di dâi la cjarte là che al romp il leamp e di parâle vie? Ur disè: Mosè us à dât di parâ vie lis vuestris feminis, parcè che o jeris dûrs di cûr. Ma dal imprin nol jere stât cussì. Però jo us dîs: chel che al pare vie la sô femine, fûr dal câs di disonestât, e al spose une altre, al fâs adulteri. E se al spose une femine parade vie, al fâs adulteri. I disin i dissepui: Se cheste e je la condizion dal om rivuart a la femine, nol torne cont a sposâsi. Lui ur disè: No ducj e capissin chest discors, ma dome chei che ur è stât dât. Di fat, a 'nd è cjastrâls che a son nassûts cussì dal grim de mari, e a 'nd è cjastrâls che a son stâts ridusûts cussì dai oms, e a 'nd è cjastrâls che si son ridusûts cussì di bessôi pal ream dai cîi. Chel che al pò capî, che al capissi. Alore e portarin denant di lui un pôcs di fruts par che al preàs e al metès lis mans parsore di lôr. I dissepui però ur cridavin. Ma Jesù ur disè: Lassait stâ, no stait a impedî che i fruts e vegnin a me. Di fat, il ream dai cîi al è di chei chi. E dopo mitudis lis mans parsore di lôr, al partì di li. E ve che si svicinà un e i disè: Mestri, ce aio di fâ di bon par vuadagnâmi la vite eterne? I rispuindè: Parcè mi interpelistu su ce che al è bon? Dome un al è bon. Se però tu vuelis jentrâ te vite, met in pratiche i comandaments. I dîs: Cuâi? E Jesù i rispuindè: E son: no stâ copâ, no stâ fâ adulteri, no stâ robâ, no stâ testemoneâ al fals, onore il pari e la mari, e tu amarâs il to prossim come te in persone. I dîs il zovin: Dutis chestis robis lis ai za mitudis in pratiche. Ce mi mancjal ancjemò? Jesù a lui: Se tu vuelis jessi perfet, va, ven ce che tu âs e dalu ai puars, e cussì tu varâs un tesaur tal cîl. Po ven daûr di me. Sintint cussì, il zovin si slontanà avilît, parcè che al veve une vore di robe. Jesù ur disè ai dissepui: Us al dîs in veretât, e je intrigade che un siôr al jentri tal ream dai cîi. Us dîs ancje cheste: al è plui facil che un camêl al jentri te buse di une gusiele che un siôr tal ream di Diu. Sintint cussì, i dissepui e restarin scaturîts e i domandarin: Ma alore cui rivaraial a salvâsi? Cjalant ju fîs, Jesù rispuindè: Pai oms chest nol è pussibil, ma par Diu dut al è pussibil. Alore Pieri al cjapà la peraule e i disè: Ve, nô o vin lassât dut e o sin vignûts daûr di te. Ce varìno duncje? Jesù ur rispuindè: Us al dîs in veretât, vualtris che o sês vignûts daûr di me, te rigjenerazion, cuant che il Fi dal om si sintarà su la sô sente di glorie, si sintarês ancje vualtris sun 12 sentis a judicâ lis 12 tribûs di Israel. E chel che al à lassât cjasis, o fradis, o sûrs, o pari o mari, o femine, o fîs, o cjamps, pal gno non, al cjaparà 100 voltis tant e al ereditarà la vite eterne. Però une vore di prins e saran ultins, e di ultins prins.